Phaidi hwnkhe friends song, chini army recruitment rally ni notice, full notice nongkhorkha. Je ang nongno swkango video rwmani January o je army rally wngnai chini Tripura o hwnwi samani, aboni full notice nongkhorkha. Hwnkhe obo nwng o rally o jodi sujaknani bagwi hwnwi uansugwi tongkha hwnkhe nwng khwnani simi registration ma khlainai online o. Khwnani simi, khwna 7 tarik December ni simi phainai January ni 5 tarik jora nwng o rally o participate khainani bagwi ba sujaknani bagwi nwng online registration swkang bariya ma khlainai. Hwnkhe abono je norok registration khaipaimani pore nokni email o, norokni email o 6 tarik January ni simi 8 tarik January ni bisingo nokni admit card borok ri rohornai. Hwnkhe nwng a admit card no mannai, nini koi tarik o date kwlainai sujaknai, 12 tarik ni simi 20 tarik jora sunai January ni. Nwng bo dino kwlainai, aboni date admit o rwjaknai hinwi o jaga saka. Eko chini naidi, chini December 7 tarik ni simi 5 January jora wngnai apply khaijaknai date, arpore admit mannai 6 January ni simi 8 January jora. Hwnkhe recruitment wngnai 12 tarik January ni simi 20 tarik January jora cholinai. Pura details naidi norok, kagoj rok tamo nangnai ba tai tam process tong, boyos rok bwswk tong, pura full naina bagwi norok o video no pai naidi, pai nai nai suno jodi bujiya hwnkha hwnkhe comment khaidi. Kintu pai naiyawi comment khlaikha hwnkhe ang norokno haino hai teisa double samani kwlaio ba reply rwmani kwlaio. Hwnkhe puila chini tongo general duty GD ni bagwi, obo hwnkhe 17.5 ni simi 21 bosor jora twi ri mannai. Nini date of birth bwswkno nangnai, 1 October ni simi 1 April, 1 October 1999, 1999 ni simi, ar 1 April 2003 ni bisingo wngna nangnai nini date of birth. Hwnkhe nwng apply khai manai, aboni bagwi nini height hwnkha hwnkhe 160 semi wngna nangnai hinwi sao. Arpore chest nini body sunani o jaga o 77 semi wngna nangnai, tai 5 semi ma bari rinai. Omo madhyamik pass wngna nangnai, 45% manwi, nini joto subject no kintu 33% kajak wngna nangnai hinwi sao. Total percentage hwnkhe 45% hwnkhe nwng obo jaga o apply khai mannai. Friends song, chini 8 pass ni bagwi tongo, nai tongdi norok, chini B o tongo soldier technical, technical department obo khe 17.5 ni simi 23 bosor jora twi ri mannai, obo ni khe 1 October ni simi 1997, arpore 1 April 2003 jora twi nini date of birth khobjak hwnkhe nwng, bisingo khobjak hwnkhe nwng ri mannai. O jaga khe height nangnai 157 semi. Same to same oro nini body ni hwnkha hwnkhe omo hwnkhe class 12 pass wngna nangnai. Hai khe science o nangnai hinwi sao o jaga o 50% mark manai hinwi sao. Omo hwnkhe kintu joto subject no 40 ni kom hwnkhe wngglak hinwi sao. Kaisa subject o phano 40 ni kom hwnkhe wngya hinwi. Arpore chini C number tongo soldier clerk ba store keeper ba technical all arms hinwi sao oro. Omo bo soldier clerk ni bagwi 17.5 ni simi 23 bosor jora. Omo bo boyos same tongnai, 1 October ni simi 1997 ni simi 1 April 2003 ni bisingo nini date of birth nangnai, omo khe 160 semi wngna nangnai. Arpore body bo oro same to same, hwnkhe omo bahaino 12 pass wngna nangnai, jekunu 12 pass, arts, commerce, science, 12 pass wngkha khe nwngo 60% mannai hinwi sao o jaga o, 50 tongna nangnai joto subject no hinwi sao. Hwnkhe tei kaisa tongo soldier tradesman ni bagwi, omo khe 10 pass, soldier tradesman phano 10 pass, omo khe soldier tradesman 8 pass ni bagwi obo. Omo bo 17.5 ni simi 23 jora, omo bo 17.5 ni simi 23 jora. Date of birth 1 October 1997 ni simi 1 April 2003 ni bisingo nangnai, omo bo same to same, height bo same to same, 160 semi. Body ni boro same to same, omo khe 10 simple pass wngkha hwnkhe no wngo, hwnkhe score khe kintu 33 khlai tongna nangnai per subject o hinwi sao, simple 10 pass wngkha hwnkhe no omo. Aro khe 8 pass, 8 pass housekeeper tei mess keeper post ni bumung omo. Omo bo 8 o 33 khlai saka tongna nangnai hinwi sao per subject o. Hwnkhe obo khe 8 pass ni, hwnkhe chini oro jaga o je physical ni oro rwkha, hasingo no saka, omo tai sana nangliya. Arpore nini weight hinkhe 48 kg ni saka wngna nangnai. Physical test ba physical fitness rally o tam tam khaijaknai. 1600 meter ma khachingnai, amo hinkhe group 1 o tongo, 5 minute 30 second ni bisingo, arpore 5 minute 30 second ni bisingo kharkha hinkhe, kharmankha hinkhe nwng 60 mark manai nini. Group 2 o duita group narwkjaknai, kaisa running khairwtini, 5 minute 31 second ni simi 5 minute 45 second ni bisingo nwng sogwi kha hinkhe 48 mark manai nini ah jaga o khachingmani o. Arpore pull up mane nwng beam khaimani, jodi 10 bar khlai mankhe 40 mark manai, jodi 9 bar khai mankhe 33, jodi 8 bar khai mankhe 27, jodi 7 bar khai mankhe 21, jodi 6 bar khai mankha hinkhe 16 manai mark. Hinkhe tai to kunu bejal kwrwi aswk. Obo wngkha je rally ni, hinkhe je khacha tindi khe norokni medical test najaknai rally o no. Hinkhe written test bo ma rwnai, jodi rally o tiki baikha, medical o tiki baikha hinkhe nwng written exam bo ma rwnai, exam rwnani bagwi hinkhe borok nono date rwi rohornai, o tarik o nongni written exam wngnai hinwi nai. O jaga obotwi hinwi sai rwjak. Hinkhe document tamo tamo twlang nangnai, certificate rok tamo tamo twlang nangnai, original with two attested photocopy. Nwng original bo logi ma twlangnai, tai xerox copy duita duita khlainai ma twlangnai hinwi sao. Muitu narwk bo. Admit card, admit card je norok online apply khaikha hinkhe norokni email o admit rohornai, a admit norok kaisa printer ekdom kaham bai khe, kaham quality, good quality bai khe, paper bai khe norok print khaina rwdi hinwi sao. Hinkhe photograph, photo bo ma twlangnai norok 20 copy, mane 20 ta copy unattested, norok attested khaijakya color photograph ma twlangnai. Attested khaijak rok hinkhe wngglak. Arpore educational certificate, certificate tamo tamo nangnai norokni, nongni mark sheet, matric ni mark sheet, 12 ni mark sheet, graduate ni mark sheet jodi nwng tongkha hinkhe joto mark sheet twlang thangbaidi, 8 ni mark sheet rok twlangdi, certificate rok twlangdi hinwi sao o jaga o. Hinkhe jodi nwng nini course online jat khlaimani hinkhe online ni je certificate hinkha hinkhe nwng abo je board ni soi nangnai hinwi sao o jaga o. Hinkhe omto jotono madhyamik to chwng hard copy no manjak tei kunu nangya. Hinkhe o jaga tamo sakha 3 number wngkha hinkhe jodi nwng madhyamik pass wngmani pore nini school ni leaving certificate abo mana twlangnai hinwi sao. Arpore birth ba domicile nwng omo PRTC, omono PRTC no hwno omo. Arpore caste certificate, SC certificate, arpore religion certificate. Religion certificate jodi nini SC certificate o nini religion mention khaijakya, nwng tamo Hindu da, Christian da, amo hai nini SC certificate o mention khaijakya hinkhe nwng domicile, age religion certificate alada ma twlangnai. School character, school character certificate mananai nwng school o, je school o porio ba high school ni character certificate mananai. Arpore character, nini local panchayat ni, nini panchayat chairman ni hoite nwng kaisa certificate mananai. Arpore unmarried, jodi nwng kaijakya wng tong hinkhe unmarried certificate mananai nini ungkoni hoite panchayat ni chairman ni hoite nwng 21 bosor ni kom wngkha hinkhe nini boyos. Hinkhe relation certificate obo khe to jara family o ex serviceman, fauji o khaijak, army o khaijak, amo hai rok tong hinkhe borokni relation certificate mananai. NCC tong hinkhe NCC, nini sport ni certificate tong hinkhe sport certificate ma twlangnai hinwi sao o jaga o. Hinkhe tai kaisa tamo o jaga saka single bank account, single bank account mane nwng sujaknai hinkhe nini bank account ma twlangnai, PAN card ba Aadhaar card jebo kaisa ma twlangnai, PAN card ba Aadhaar card hinkhe jebo kaisa hinkhe nwngo. Hinkhe oro tamo saka nwng sujak tini ma twlangnai nini twi rok ba nangmani manwi rok nwng twlangwi ma thanai nokni hoite hinwi sao. Hinkhe tai kaisa o saka borok, nwng jodi nini rally o participate khaina bagwi nwng apply khaijakliya, hinkhe nwng admit rok jodi nokol swnamwi twlang kha khe borok abo o jaga o suma jaga o borok to online check khainai, check khai nwng jodi manjak kha khe abo police ni yago yapharjaknai hinwi sao. Abagwi swkang apply khainai admit manwi nwng sujak di hinwi sao friends song. Hinkhe omo khe COVID-19 bagwi borok kaisa guideline rwi rwkha. Nwng no risk certificate ma twlangnai. O no risk certificate bahai khe twlangnai abo ang last o sanai, nai naidi. Omo wngkha kaisa borok oro format rijak, abono nwng nini guardian soi ni twlang khe wngkha. Arpore nini mask tai sanitizer rok twlangwi ma thanai hinwi sao o jaga o. Hwnkhe Aarogya Setu app bo download khaina di hinwi sao prai 15 din, rally ni 15 din swkang. Tar mane norok tabuk Aarogya Setu app download khai no nang tongkha app, je corona ni je check khaimani, je update rwmani a se wngkha app, Aarogya Setu app hwno bono. Arpore ortha saka candidate from containment zone, jodi nwng nini area COVID-19 bai containment zone khlaijak hwnkhe nwng rally o participate ma khai wngnai hinwi sao. Hwnkhe joto nini mask rok nwng kwchwng khe ma thanai hinwi sao o jaga o. Arpore omo hwnkhe thajingo saka COVID-19 ni bagwi je symptoms free certificate hwno obo khe omo fill up khainai nwng kaisa doctor ni o jaga o soi ma twlang thanai. Omo khe no risk certificate, omo hwnkhe no risk certificate hwnkhe nini guardian ni soi twlangwi ma thanai oro nini soi. Hwnkha hwnkhe omo hwnkhe army rally ni jodi omno karwi norok kunu saimano tong hwnkhe comment khaidi. Aswkno tei se jotono no haino hai hambai.